Drugs, drugs, drugs. Kotra. O kotra, sir. Blank ka. Toni, toni. Korong, korong, sir, korong. Laga na kere eta. Oh, simple tu phaisa ko cold drink. Aja, aja, aja. Bwskango. Acha, je manwi joto no dai sikana. Oi, ta khoroksa phai diba, argo na. Pita khaisa ka. Bag oita lagse na? Lagse. Lagse, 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 lagse. Tumi lagse, lagse. Ongkha, ongkha. Nangkha, nangkha. Oh. Bini birudde bo hai action najakha kisa. Actually, miya horo chwng je manjakmani, chwng abo ekta case register khaikha. Je case number Manjai Police Station 09/2022. Te section wngkha nini 21B, 25/29 of NDPS Act 1985. Te tabuk jora chwng bono arrest khaikha, seize khaikha, aboni pore chwng tini bono court o pathokha, pathokni pore chwng 3 dinni je police remand, bini oro chwng taibo kunu manthai tong, kunu kisi bini loge sabo sabo tong, bini loge tai sabo drug peddler, consumer tong, chwng bono tikhlaini bagwi chwng bono police remand no chwng 3 din bagwi pair khai tini rohorkha. Sir, o gari je mano hwnma gari khe bini da na kubunni borokni da? Tabuk jora gari ni kunu establish wngya kho, investigation choli tongo, investigation tabuk onek baki, aste aste abo establish wng khainai.